Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó nyɔ̌nuzángbe. Azǎn 17gɔ́ gbe ɖo zǒsun ɔ́ mɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí agbo xwégbé tɔn bó ma ka ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ. Mɛ ɖagbe ba a ɖe, è ka ɖɔ mɛ ɖagbe ɖě kún ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ó hǔn, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ lin tamɛ kpɔ́n ganjí. Ní a ka ɖó asú alo a ɖó asi wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, amɔ̌ é kún ka ná nyí nǔmlánlin dín ó. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ pɛ́pɛ́pɛ́. Égbé ɔ́, é ná syɛ́n nú miɖée dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Amɔ̌, ayi mitɔn ní ɖo te nú akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́, mi ní ma dó ta nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ e ma nɔ bló sport ɖ'ayǐ ǎ, è ɖɔ jí hwɛ sixú ɖi zɔnlin kpɛɖé gbadanu ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we. É ka nyí zǎnzǎn tɛɛn wɛ a lɛ́ vɔ́ ɖi zɔnlin ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe nú we ɖo agbaza mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin nú mi, bɔ linlin ɖagbe ná wá tamɛ nú mi, bɔ azɔ̌ mitɔn mi ná kpé wú bó ná bló. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 99, ní mi já xo loterie ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ we ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɖěbǔ kún ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó, nǔkíko ná ɖe. Planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ awǎjijɛ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖo tamɛ nú we bɔ éeǒ mɛjɔmɛ mɛjɔmɛ ján ba a ɖe ɔ́, hwɛ ní ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn sín tamɛ, bó byɔ́ ɖɔ jí Mawu gbɛɖótɔ́ ní ná émí ɖě jɛ xá émí ɔ́. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Nukɔnyiyi ná tíin nú we bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Amɔ̌ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó a ma nyɔ́ bló ǎ, a nǎ yi xɔ nǔ e ma nyɔ́ nú we ǎ, a nǎ yi xɔ nǔ e ma jɛ xá we ǎ é wɛ a nǎ yi xɔ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe ó. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó xójɔxó ɖiɖɔ towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú we bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe mɛ bɔ mɛ gěgé ka ná lɛ́ vɔ́ nyí kpikpa we tɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá káká bɔ a nǎ ɖɔ jí émí ná gbɛ́ asú alo émí ná gbɛ́ asi, bó ná yi nɔ zɔ kpɛɖé nú asú towe alo asi towe, énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɔ́ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mɛ ɖé a nǎ kpé tlóló bó ná yí wǎn ná jaa, mɛ mɔ̌kɔtɔn wɛ a ja kpíkpé gbé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ jí ɖó akwɛ́ e ɖó nukún a ɖe bó ná wa nǔɖé ná, alo nǔ e ɖó nukún a ɖe bó ná wa nǔɖé ná, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún já jɛ alɔ towe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe tlóló ɖě a lɛ̌n gbɔn ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ba bó ná gbá kpo, hwɛ mɛ e ba bó ná ɖe kpo ɔ́, é nyɔ́ nú we ganjí, amɔ̌ nǔ e mɛ graisse ɖe ɔ́ wɛ a nǎ jó dó, nǔ e mɛ ami sukpɔ́ ɖe ɔ́ wɛ a nǎ jó dó, bɔ nǔ e mɛ sucre ɖésú ɖe ɔ́, a sixú dó gúdo, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyɔ́ nú we ɖo hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ sín agbaza mɛ. Gémeaux ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí taɖagbe ná tíin nú we bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo linlɛ́n ɖɔ jí émí ná jɛ émí ɖésú, bó ná jɛ azɔ̌ wa nú émí ɖésú jí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná vɛ́ wǔ nú we kpɛɖé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 66. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ, bó nyí agǎsá bɔ mǐ nɔ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe ɖěbǔ kún ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ó. Linlin towe bǐ ɔ́, ɖěe azɔ̌ towe ná yi nukɔn gbɔn, ɖěe ajɔ̌ towe ná yi nukɔn gbɔn ɔ́, é wɛ nyí linlin towe lɛ́ɛ bǐ bɔ a nǎ ɖo énɛ́ ɔ́ lin kpɔ́n wɛ. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Cancer nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó nǔwiwa ɖé, mi mɛ e ɖó ajɔ̌ ɖé bɔ ajɔ̌ énɛ́ ɔ́ togúdo sín ajɔ̌ wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bɔ mi mɛ e ka ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún wɛ ɔ́, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná lín có ná jɛ alɔ mɛ nú mi ó. Mi mɛ ɖokpó e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, tamɛ linlin mitɔn, nǔflínflín mitɔn ɔ́, ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí bɛ́ sín égbé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ dó gǎn tawun, bónú nǔ towe lɛ́ɛ ɔ́, a nǐ lɛ́ vɔ́ to nǔ lɛ́ɛ ganjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, má ma wǔvɛ́ gěgé jǎwe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 26gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó zǐngídi ná sukpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin mɛ, xomɛsin ná wá, bɔ nǔ e ka ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mɛɖé gbe ma se. Hwɛ mɛ e ka nyí célibataire bó nyí Lion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a ɖo biba wɛ bónú mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ ní kpɔ́n a ɖe ɖo fínɛ́, bɔ sans mɛ wǎn yíyí ɔ́, a ɖo prêt bó ná nɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn kpá alo mɛ mɔ̌kɔtɔn ná jɛ akpá towe, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, Planète mɔ̌kɔtɔn e ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ bɔ mi ná ɖó nukɔn yi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán gidigidi ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Mi mɛ e ka nɔ xá escalier jí, mi mɛ e nɔ fán escalier ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé. Má mi ma nyɔ́ bló ǎ, afɔxó ná ba jǒnɔ mi, mi ná bló faux pas bɔ afɔxó ná wá. Bó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná bló ɖó ganjí, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ gǎn mitɔn lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ́ nyí mi kpatɔ́ tawun. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 43gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bó nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter kpó Vénus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tín yě bɔ nǔkíko ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn nukɔn yi ná tín nú we ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n, bó bló hwɛɖée ɖó, bó nyɔ́ kpɔ́n, é ná zɔ́n bɔ mɛ nɛ́ asú nú we alo mɛ nɛ́ asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ lǐnlín mɛ có a nǎ mɔ ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ è nǐ lɛ́ vɔ́ cɔ́ mɛɖée tawun, bónú ayixa mitɔn ní ɖo te, ɖó akwɛ́zínzán ma ɖó nukún tɔn, akwɛ́zínzán gbɔ ɔ́ é ɖe, có ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ ɖó adingban bó yí akwɛ́ sín mɛ sí ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖésú kún sɔ́ vɔ́ ɖe hán ó, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Planète e ka nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tín nú mi ɔ́, nukɔn yi ná tín nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, planète Uranus ɔ́ wɛ ná zɔ́n. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, nukɔn yi ná tín mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ e ka ná vɛ́ wǔ nú mi ɔ́ wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó gǎn e dó mi ɖe ɔ́, gbɛ̌ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖó wǔyíwán ɖ'é mɛ, è kún ná tunwun nú mi ó, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 45gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ Balance kpowun ɖɔ jí ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ có a nǎ kpé mɛ ɖagbe ɖé ó. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, akwɛ́ nyinya ɖěbǔ ɔ́, hwɛ ní dó gǔdo, má ma súsú tɔn ná vɛ́ wǔ nú we tawun. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ní a jǎ passer concours ɖé wɛ, a jǎ passer examen ɖé wɛ ɔ́, hwɛ ní ɖó ɖeji bó tunwun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn émí ko nyí dǐndíntɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ wǔvɛ́ ɖě mi ko mɔ ɖo wǎn yí sín akpáxwé, mi mɛ ma ɖó asú alo mi ma ɖó asi ǎ, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn é ná nyí vivɔtɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí awǎjijɛ ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe nú mi tawun, bɔ nǔkíko ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔxixɔ, nǔ e ma nyí nǔjɔnǔ ǎ xixɔ, nǔ e ma ná wa ɖagbe nú mɛ ǎ xixɔ ɔ́, è ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo bǐbló wɛ bɔ wǔvɛ́ e mɔ mi ɖe ɖo nɛgbé, wǔvɛ́ e mɔ mi ɖe ɖo agbaza mɛ, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí vivɔnu bɛ́ sín égbé. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi lɛ́ vɔ́ ɖó akɔ́nkpinkpan tawun, bó lɛ́ vɔ́ cí te ɖó miɖée wú. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖó ɖuɖéjí bɔ mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ ka ná lɛ́ vɔ́ nyí mi kpatɔ́ tawun. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 80. Mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nukɔn yi ná tín nú we ɖo hwɛ mɛ e nyí Sagittaire ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, nɛ̌ a ka ná bló gbɔn? A nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Ɖó étɛ́wútu? A nǎ ba bó ná nɔ jlokoko, a nǎ ba bó ná byɔ́ gbe ǎ bó ná tɔ́n, a nǎ ba bó ná ɖɔ xó ɖěbǔ nú asi towe ǎ bó ná yi nɔ toxomɛ káká, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná ɖo lǐnlín mɛ din ó. Hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n kpowun bo wlí bo nú hwɛɖée, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ɔ́ jǎwe nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí hwɛ sɔ́ a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó é kún nyí mɛ bǐ sín xó jɛ́n mi ná se ó. Ɖó gbɛtɔ́ ná wá bó ná hwɛ ní bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, hwɛ ní bló nǔɖé bɔ ɖagbe ná tín nú we bɔ é ka nyí ɖɔ jí axɔ́ mɛ a jǎ jɛ nɛ́, hǔn ayi towe ní ɖo te. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ jí mi ní gbɔjɛ́. Gbigbɔjɛ́ wɛ nyí ɖagbe nú mi. É nyí ɖɔ jí è bɛ́ amasinkwín nu wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó nukɔn yi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé, amɔ̌ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dó gǎn, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán nú mi já xo ɖogbongba ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin kɔn dó kpɔ́ ɖe. Có hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ ma ɖó nukún wǎn yíyí ɖé bɔ wǎn yíyí ɔ́ ná ɖó nukɔn yiyi ó. Mi ná mɔ miɖée, bó ná lɛ́ vɔ́ jó miɖée dó ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ ó. Nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ wɛ a nǎ kpé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun ɔ́, akwɛ́ nǔxixɔ, nǔ e ma ɖó ayi tɔn ǎ, bɔ è ɖɔ nú mɛ bɔ è bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú mɛ ó. Nǔ akwɛ́ nyinya, è ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, è nǐ dó gǔdo nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó jɔhɔn sín temps élɔ́ din ɔ́, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, xúɖuxúɖu nɔ yá wa nǔ xá mi. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó dó awu e ná zɔ́n bɔ jɔhɔn ma ná gbɛ́ nú we ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó. Nukɔn yi ná tíin nú we bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú we, bɔ a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí wlí bo nú émíɖée ján wɛ ɔ́, émí ná nyí tatɔ́ dandan ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé. Wěkwín émí ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Verseau bɔ mǐ ɖɔ ɖo aklan mɛ jí lɛ́ɛ ɔ́, bó nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná ɖibla wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ mi ná yá wǔ gbɔ kɛn bɔ xomɛsin ma ná wá ǎ, bɔ zǐngídi ɔ́ ná yá wǔ fó ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ nɔví ɖé ná ɖo fínɛ́, xɔ́ntɔn ɖé ná ɖo fínɛ́, é ná yá wǔ nya awǒvi e já byɔ́ tɛ́ntin mitɔn, é ná yá nya nǔ mɔ̌kɔtɔn sín mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Verseau bó ma ɖó asú, alo bó ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí taɖagbe ná tíin nú we bɔ ká cóbɔ sɔ yí é ná hɔn din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a ma cyɔ́n nǔ dó hwɛɖée bó cí xɔsá ǎ ján wɛ ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n bó já bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Wǔvɛ́ ɖě kún ná sukpɔ́ nú mi dín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé ó. Mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖó tamɛ linlin ɖagbe, mi ná ɖó linlin ɖagbe bɔ nukɔn yi ná tíin mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 23. Mi mɛ ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌. Má ma nǔ e mi ma lɛ́n ǎ, xó e mi ma lɛ́n ǎ, mi ná nyí ɖiɖɔtɔ́ nú miɖée, bɔ zǐngídi ná sukpɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka ɖo Poisson nyí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ba bónú a nǐ yá wǔ jɛ asúxwé alo a nǐ yá wǔ mɔ asi bó da. È ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, é kún nyí mɛ ɖě mɔ tlóló ɔ́ jɛ́n è nǎ yá wǔ sɔ́ ɖó akpá ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Poisson ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɖěbǔ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná ɖó nukɔn yi. Tlala hwɛ mɛ já xɔ ayǐkúngban ɖé, hwɛ mɛ já xɔ nǔɖé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé bó ná nyí xixɔtɔ́. Planète e ka nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure kpódó Uranus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ mɛ gěgé tlɛ si xódo we ǎ, ɖó a bló élɔ́ tlóló ǎ, é ɖɔ émí ná bló élɔ́, a bló élɔ́ tlóló ǎ, é ɖibla bló élɔ́, hǔn cóbɔ è nǎ sixú xódo we ɔ́, mɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, dɔnkanmɛ tɔn ɖó ná syɛ́n dandan ján wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ planète Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɖě jí a ɖe, bó ɖo hǎnyi hǎnyi ɖɔ nú gbɛ̌ towe lɛ́ɛ jí wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è tlɛ ɖo xó ɖěbǔ ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, a kún ná kɛ nu d'é mɛ ó. Wěkwín e a ka ná zán wɛ nyí 53. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.